veces la gente anda buscando la poesía o el poema en los grandes autores. Y resulta que van caminando o van viviendo y van tropezando con la poesía y ni siquiera se dan cuenta. Son las cosas de la vida. La gente viene aquí al río Jima, o va a otro río, a una playa o a la montaña, y no se da cuenta que está caminando, que está tocando la poesía verdadera, que está en la naturaleza, en el don de la creación. Y no, la gente anda buscando unos textos de Neruda, de Vallejo, o de Manuel del Cabral, o de uno de los grandes universales. Y sin embargo, en esta cotidianidad, uno escucha aquí, dentro del río Jima, esa sonoridad, esa musicalidad de las aguas, tocando las piedras, brincando las piedras. Y eso es poesía, y poesía de la buena. Uno se encuentra con una mata de mango, con unos mangos hermosísimos, y no percibe la carga poética que hay en ese don de la naturaleza. Cómo la naturaleza se nos muestra como un poema desnudo y hermoso, y sin embargo no lo tocamos, porque a veces, voy a decir una herejía, la escasa sensibilidad no nos permite aprehender ese don poético que está ahí en la naturaleza, y entonces la gente busca los textos. Y aquí conmigo tres poetas, y hasta cada uno con sus libros en las manos, sus folletos, la escritura. Yo no sé hasta dónde perciben la gran carga poética de estar aquí dentro, sumergido en las aguas cristalinas, transparentes de este hermoso río. Uno escucha la cascada. ¿Y qué piano puede dar esta musicalidad? ¿Qué violín puede dar esta musicalidad? Esto es más que un poema. Esto es más que Neruda. Estar aquí, uno mira buscando el cielo, cómo los árboles allá en el infinito se besan, se entrecruzan. Yo no sé, don Eri, si usted con la cámara puede encontrar ese beso hermoso que se dan los árboles. Y si eso no es poesía, que me diga Jacinto, con sus palabras, con su texto, ¿qué es la poesía? Desde la cafetera del Conde nos trasladamos acá, a Caño Piedra Bonao, para darle continuidad a ese intercambio poético, a la lectura de poesía, a intercambiar miradas, opiniones, versos, y en fin, aquí es un tanto más poético porque nos abrazamos a la naturaleza. Con nosotros, Jacinto Ascensión. Poema del alma, cómo te extraño, tu aliento sereno y cercano, tan cercano lo siento como el olor de tu piel, fragancia de rosas, como fresa en mi boca, tus labios me saben a miel. Mirarte y tocarte quiero, un instante, pero tocarte, sin perder la timidez, inocencia infantil que ama sin saber amar, que quiere y todo y nada a la vez, que sueña y explora las dimensiones del amor, que vuela sin rumbo fijo, hacia el vacío, hacia el olvido, sin perder la pasión, sin llegar al dolor. Pasan las horas, aumentan las ganas, sí, de verte con los ojos del alma, que busca calmar los deseos heridos de nostalgia por un amor que a través de los años sigue latiendo en lo más profundo de mi corazón. ¿Cómo te extraño? Espejismo 1. He cerrado la puerta en la habitación oscura. Tu sexo que huele a violetas, a campos verdes, a primavera, lo llena todo. El viento guarda cada brazo tuyo, y tu olor a azucena me emborracha de maracas que danzan alegres al compás de la noche, junto al fuego perfumado de tu piel horizontal, que trepa por las paredes de mi cuerpo y hace florecer en las oquedades de mi alma lirios y peces de colores. Espejismo 2. Es curioso el viento cuando su ternura digital se enreda en la noche breve de tu cabeza, que fabrica sueños y tempestades, y luego, fatigado y radiante, entre sus manos, arremolina jirones de una luna líquida que resbala por los bordes de la noche a un abismo de lámparas trasnochadas que me hacen recordar que las flores guardan la edad del amor.
Qué hermoso sentirse abrazado por la naturaleza, el río, el aire, las plantas. Espacio perfecto para hablar de poesía, para hablar de amor. Y cómo no tocar la puerta de la naturaleza, tocar la puerta de la vida, tocar la puerta de una mujer a la que usted quiere, a la que te ama. Tum, tum, ¿quién eres? ¿Quién viene a mi puerta? ¿Serás tú la musa de mi alma? Tu canto me huele a ti, la risa, armonía de tu ser. Saludan cuánta inocencia hay en mí, con el canto del pájaro sin nido que escucha la primavera venir. Así estoy yo, alegre, cercano, detrás de ti. Sigue tocando, que mientras tú tocas y yo canto, hacemos una canción, bailamos desnudo en un nuevo amanecer. Sigue tocando, sigue tocando. Y con esta poesía le damos la bienvenida a uno de los grandes poetas contemporáneos, pero sobre todo que en ese tocar, en esa canción, en esa mirada, desde la profundidad de su ser, desde el aroma de un café bien colado, con aroma de mujer, presentamos al poeta Wilfrido Velázquez. Gracias, muchas gracias. Como estaba dialogando Alfonso anteriormente, cómo nace la poesía nace de lo más sencillo. Y entonces por esto dediqué este poema que he hecho, se llama El recolector de auroras. Yo recolecto auroras que se van como tu mirada, o los pasitos sencillos de un niño, el ósculo que se olvida con sabor a eternidad, el infrarrojo sentimiento del calor que queda en la oquedad. En la cotidianidad se esparce el dilema de los versos. Sí, colecto de la brevedad, glosario de un libro, de la minúscula perseverancia que atrapa los sentidos. En la barba del pasado nace un niño, a cada instante invisible, y lo llevo en un bolso de colores, de luces y sombras. Por si me preguntan, contestarles, aunque sea cuando calle, me lo tomen por justicia. Este otro poema para mí es muy especial, el fruto de una dominicana, una gran pintora y un gran ajedrecista, Ramón Mateo, y su esposa, una gran artista, Rosalba Hernández. Y se lo dediqué al niño porque me estuvo enseñando una obra de él en un cuaderno que él hizo, y le vi la fuerza con que dibuja y la emotividad, y le escribí estos versos. A Arturito, niño que rebusca en el ADN cuantitativa razón de tu sangre, arrancando de los espejismos en el espacio de los espejos, con besos en el valle de los sentidos que difieren en todos los ángulos. Dibujaste a tu madre cual es ella, bordada de primaveras. Solo Cristo puede dar un toque en la sonrisa que abisma. En tus manos un sendero de un artista que petrifica la razón en sienes. Paradojo de aguas sucias de verdamen, agustísima la vida. Oh Dios, qué poderoso eres. Este silencio que se pasea entre los seres excomulga el egoísmo y humilla. Pastorcillo que al rey dio jaque mate, o colocación de las burbujas del juicio betónico principio. Y este poema lo hice de un pintor que siempre está como su estudio, como si fuera un estudio, este gran parque, Colón. Alcina siempre está pintando en el parque, al lado de un árbol bien grande, frente a una cafetera. Y le hice este poema porque vi una obra de él, y muy interesante. Y vamos con las letras. Sobre las tejas desnudas, en un criollismo debate, la mulata toca el violín,
sobre columnas babilónicas. Canta una tonada infantil, luna y estrellas embriagadas. Se columpia el elefante sobre la tela y el techo no más que otro techo de un violinista en el tejado. ¿Qué araña construyó este tejido? Misas negras de sarcasmo, medio círculo, círculo entero, en la imaginación, ya a media, un entero de la pedofilia. La señal que balbucea el horror de los altares que se requiebran, su cabeza cae al suelo hechas pedazos, no en una parte ni en otra parte, sino en el corazón. Gracias. Hola, y le doy muchas gracias a Alfonso y a sus amigos por invitarme a esta, ¿cómo decir? A leer poemas, y yo tengo dos y estos son dedicados para ustedes. El primero se llama Soledad. Solo en la soledad, mientras el tiempo corre y corre, 20, 10, 30, mientras escucho las voces de las estrellas cantando a la orilla de la soledad. El segundo poema se llama Sin ti yo no puedo vivir. Sin ti yo no puedo vivir. La vida nos vuelve a hacer vivir. Ya un secreto será revelado y el mago dejó de lado su varita y su visión, ya que el artista dejó su canción y sin ti yo no puedo vivir. Gracias. Este poema lo voy ahora a pronunciar, se llama La Greña. Eso es dedicado a mi esposa. Cuando la primera vez que yo la conocí, que se usaban los afros. Cuánto te amo, mi greña, aunque te desprecien, girones son tu pelo que los toca el sol. Manifiesto de rebeldías que existen en sus utopías, de intolerancias de vaídos, diversidad que asombra de maravillas, a los cánones obsoletos de su surrealismo de perfección. Vayamos donde nos construyen palacios, en los cielos nuevos, que no son sueños de paz, si son accesibles, si cree en la luz. Este poema también es de una pintora, Iris Pérez, de una obra de ella, La noche y los cupullos. Generación de luciérnagas en este cuerpo, luces frías, intermitente este faro de siglos, arraigados en las paredes de la noche, cupullos. Interno y fuera, un cielo de estrellas, como si fuera el mundo. Vivencia de escalofríos, ritmo mohecido de ternura y de olvidos. En los oídos una canción eclosionando el alma. Metamorfosis de la luz, sin luna ni estrella, solo ella, sin pregunta y sin prisas. En Dajabón siempre oí decir, hijo de gato caza ratón. Qué alegría ver aquí, compartir, oír a Sebastián Mateo regalando un par de poemas. Una gran esperanza, una gran promesa. Porque cuando la niñez se va levantando, cimentado en valores, nos da una señal de que la patria puede tener continuidad, más en estos tiempos de crisis en que uno siente como que la patria va muriendo, que la van asfixiando. Pero bueno, oír a Sebastián es un aliento. Y para cerrar esta primera parte del encuentro de hoy, quiero dejar con ustedes de mi libro Tempestades de mi alma un texto breve. Te miro. A veces te miro y no sé si te contemplo o si me duermo en tus ojos. A veces tengo miedo de verte y mi mirada gira al infinito. Aquellos ojos tuyos provocan una sensación extraña.
Melancolía y ternura se entrelazan y allí tendido quedo, cual niño turbado entre el arrebato y la corriente del río. Y te pienso, no sé cómo, pero te pienso y te siento. Y aquí quedo, como niño acorralado en la corriente del río Jima, aquí donde estoy, con mi pie pisando piedra, pisando agua. Es la vida, es amasar, tocar, sentir el verso, el poema. Es la vida, una poesía. Es la vida junto al río, es la vida al pie de la montaña, es la poesía.